Omwancho omorigereria nagokwanire ande onsi ase oberete chinsa nisano na ibere, chitariki na ikomi na inye, omotienyi noyo ikomi na kabere, omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Niariganire koruga iga ase estudio, nkomanyie ase enchera y'obweng'e nararia yagendete gokoreka tobaise gosuka, kaba amo nainche goika omoerio, tobwate goetera Ndizi TV News Digital abo nensemo ya Facebook, Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Nkoirana ande, egere nkomanyie amange ase enchera y'obweng'e. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangio Ntita, na oria tokobwaterana komo korwa ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Tiga toyochake korwa ase ekomiti y'ebunge eria etenenerete amang'ana ye chisemi, Abwo ase bamoboretie amaborio, oyotenenerete ekeombe ki'okobarika abalimu TSC, Mosubati Nancy Macharia, igoro ng'a naki gose inki atarabarikera aborokia chiribu isano koreng'ana nekeombe ekio gose ekomiti eyio. Ebunge nigo yanyarete koba kegwetia ebudget yare gochia gotenenera okorika abalimu ase ense ya Kenya, abwo ase barigetie komanya ninki goika bono abarokigwa abwo bataranyara koba abakorikwa. Provided in June, July, they were supposed to recruit about 5,000 teachers and there is no recruitment up to date. Learners lost a lot, yet you had the money, you had the resources, you have not recruited. What happened? Chair, we, we wanted first to recruit uh, the PNP so that then the ones who would not be recruited in the PNP can, can uh, apply for the interns. That's what is making it that 5,000. So they'll be recruited this, this year. I Those were mean, guys who were supposed to earn Na abamenyi korwa ase ekaunti ya Kwale nigo rituko ria igoro besogetie na korwa okoraria buna rituko ria rero chitariki ikomi na inye nigo bare gochia korobekana ase chipaara chi'ekaunti eyio eye magega y'oborendi koirana nse ase egeka ki'emetienyi etano bono gose emetienyi etano nomo bono, abwo ase koreng'ana nabamenyi abwo bamochirie abanyanyimbo korwa ase ensemo eyio, ase okorara ase emeremo yabo na gotaikerania oborendi buna eganeirie. Koreng'ana nabamenyi abwo, abanto abange nigo banyare koba bagosaganwa, abande gosiria obogima na gotigerwa chingoma chintindi, egento bono batebete bare goika ase chipaara gokora etaaro y'omorembe, Na korobekana goika abanyanyimbo b'ensemo eyio bairanereire obokoreri bwabo ase okorua oborendi boisaine. Muda wa miezi kama mitatu minne hivi uh, katika eneo la Kwale uh, county headquarters ambayo ni Timba Golini ward na lile eneo la Waa na Ng'ombeni ward kumekuwa na visa vya utepetevu wa polisi kuhusiana na swala zima la usalama. Kumekuwa na visa ambavyo uh, wenyeji wamekuwa wakiingiliwa katika manyumba yao na kuibiwa vitu kwa muda wa miezi isiyopungua kama sita ama mitano hivi. Kuwauliza wananchi tufanyeje, na wananchi wamesema tuweze kufanya maandamano ya amani, kuweza kupeleka petition katika afisi ya County Commissioner siku ya kesho Jumatano tarehe 14 uh, kuanzia saa tatu asubuhi uh, pale tunaanzia pale maeneo ya Shifoga stage tukienda mpaka kwa County Commissioner. Maandamano haya ni ya amani. Nigo bono abamenyi abwo bayakwanete ayio rituko ria igoro chingaki rituko ria rero bare kogenda ase chipaara erio goikerania etaaro y'omorembe Koboria abanyanyimbo banyare koba bagoikerania egasi yabo buna eganeire. Gotigana nayio korwa ase ekaunti ya Kwale, toende goika ase ekaunti ya Meru, abwo ase aba MCA be County Assembly ya Meru banyara koba bagotera bakobugia nebichuria ime na isiko y'amagacho y'ebunge buna enchera eyemo yogochia kogendereria koreta omochatara bw'okomorusia abisi Omogavana bw'ecounty eyio Kawira Mwangaza kobwatekana namamocho aria koreng'ana na barabwo bagoteba nobotumeki obobe bw'abisi na korika abanto abwo abange bare abairi babo. Koreng'ana naba MCA abwo mbaratige eng'ana eyio goika banyare koba bakomoaka isiko abwo ase bwango twarora omorai bwense Doctor William Ruto nomokonyi oye Rigathi Gachagua bababoria aba MCA abwo gocha amo Na gokoora eng'ana y'okorigia komoaka isiko omogavana Mwangaza, na rika riaye koigwana na gokora amagenderero ase abamenyi b'ecounty ya Meru. Na ababwatani bonsi korwa ase ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC mbachagetie bene omoroberi bw'okoringoria gose bw'ogo audit igoro ng'a naki obochori bwaikeranete ase ense ya Kenya obwakorekana omotienyi o gatano na gatato chitariki kianda omwaka oyo. Koreng'ana nababwatani ao ao abwo baikeranete ase egeikaro ekio chingaki bakorigia chinchera chia bene Buna naki ekeombe ekio kerachie goikerania obochori bore obuya ase omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere, nigo batebire ense ya Kenya negendererete koimokia egetambokero egeikeranu na koenekia buna obochori bogendererete koenekigwa ase enchera y'omorembe na obwasioku. Okwana chingaki echio, ensemo y'abateneneri nigo batebire obochori ase ense ya Kenya nigo borachie goikerania Especially in 2027, should find a framework in which the technology, the, the results contained in technology can be audited in a very comprehensive manner to then strengthen their hand. Etelevishoni ya Ndizi TV nigo yabwateranire na Keumbu Holiness Children's Home erio gokorentera omoroberio ase ogosiira abana chintakana na kobanyorera chisemi, endagera, na enchera y'okomenya ase omoroberio bw'ogokonya abana emia eyemo na ikomi na babere. Ungana na Ndizi TV tarehe 18 ya mwezi huu wanapokuja kusherehekea nasi watoto wa Keumbu Holiness Children's Home. Tunaomba muhisani yoyote ama wale wote wako na roho mzuri, wako na kitu chochote wanaweza saidia, waungane na wao ili tusherekee pamoja. Bono nabo ogotoma ogosira kw'ebinto buna chianga, amarangeti, ebitambaa, ebitabu, ebikoroto, endagera, na ebinto binde ebinge, goika ase chiabisi chiaito chia Ndizi TV, echio chire bosio bw'echiiro ya Embassy, ebare ekogenda Nyakoe ase enyomba ya New Brighton Apartment, gose otome egetoro kiao buna ebesa gochia ase paybill number isato enoti isato enoti isato enoti, account number ibere enoti isato isano na ibere isano na ibere eyemo isano na isato eyemo ibere isano, Absa Bank. Ase amarieta nkorokwa Reverend Abel Onchari, edirector ya Keumbu Holiness Children's Home, Igo tokobasaba obwanchani bwaino na ogwancha kwaino okore okuya, monyare gotoma ebitoki biaino gochia ase DCTV, nonya ne paybill yaito ntobegete inse aria, nabo okonyora ne account number, keria obwate egeka ogotoma gochia ororo, na omosigo onde bwensi oratware onye otome gochia ase DCTV, egere tokonye abana aba iga, especially engaki eye ya Christmas, ntoganetie eschool fees ya abana aba bagosoma ama iga, abande mbare chiuniversity, abande mbare chicollege, abande mbare chiprimary, ekero togosherekea abana baito. baito nabarabwo banyare kweigwa buya ng'a mbabwate abaibori babo, nonya abaibori babo tibaiyo abande basirete kare, lakini nabo bakoigwa ng'a amaene twanyorire okobwatwa okoboko na DCTV na abanchwa abaya b'omochie obosongo gose Gusii yaito. Korabe chitariki ikomi na isano na isato chi'omotienyi oyo ikomi na kabere, omwaka oyo bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ibere, chinsa isano na isato chia mogaso, ase obomenyo bwabo aria ensemo ya keumbu. Ogokonya kwao kwa rero nigo kogochia goonchoreria obogima bw'omwana entakana ankio. Karibu Keumbu Holiness Children's Home. Mbuya naende omwancho omorigereria, tiga togenderere gokomanyia amang'ana amaya ase enchera y'obweng'e. Chingaki nare gokomanyia buna omoteneneri korwa ase ekiombe kia European Union Guy Harrison nigo nere atebete buna ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC me ense ya Kenya Nigo geikeranie obochori bwaye buya, obochori bw'oboene na obwasioku, mamamochando onsi ataenegetigwe nonya ng'ake ase ense ya Kenya. Abwo ase atebire ekiombe ekio nkegenderere gosiira ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC, koenekia buna obochori oboikeranu bw'omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere mboche koenekigwa ase enchera y'oboikeranu na obotoereru. We saw a very peaceful election in Kenya. Uh, that is what reverberated in the international media and, of course, also in the domestic media. And it was a historic achievement. And for that, we have to primarily thank, of course, the common sense of Kenyans, the, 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 the um, astuteness of Kenyans, and the willingness to move forward in a peaceful manner. Omoambasada korwa ase ense ya US gocha giga ase ense ya Kenya, Meg Whitman, nigo aenekirie gochia gosiira oboremi bw'amaoga ase ekaunti ya Nakuru, abwo ase boigo omogavana bw'ekaunti eyio Susan Kihika anyarete koba gakomoakera ng'a mbuya mono ase ogochia kobwatesia abaremi korwa ase ensemo eyio na gokinia ekemeri ki'amaoga ayio buna enchera eyemo y'ogokinia sector eyio na gokinia Amang'ana ay'eng'eria gochia ase abaremi b'ecounty eyio. Whitman nigo atebete oboremi bw'amaoga nesector ere eya muhimu gose ere ey'engencho mono, na igo nache korwa obokonyi gocha gaiga ase ense ya Kenya. I think we'd like to work on together is in what form do we bring more technology to Nakuru? And by the way, every business now is, is a technology business. I would argue agriculture. The demand they have is five times what the supply is right now. So what I want to say to you all is as we get out there, I think it's important that we talk to our farmers so that they can diversify and get back to Ekeombe ki'ogosangereria ebango aiga Kenya, KRA, gose Kenya Revenue Authority, Nigo kerache komenta gwetania chilingi chibilioni emia eyemo emerongo etano na ibere na isano na emo kera omwaka, onye ekeombe ekio kegochia gosangereria ebango korwa ase abanto babwate enibo ase ense ya Kenya. Koreng'ana nekeombe keria kia National Tax Payers Association, chingaki kiare gosokia oroboti rwabo igoro y'ogosangererigwa kw'ebango na komenta ebango ase ense ya Kenya, Nigo batebete, Abanto mbare ororo ase ense ya Kenya baria bare nokwenyara okonene, batari korusigwa ebango goika bono ase baborete ekiombe ekio gia KRA, koenekia buna ngosangereria bare ebango korwa ase Mokenya onde bwensi, erio gokinia uchumi na ebango ase ense ya Kenya. Provision of public services then I don't think we will mind paying more taxes and here we've identified a gap that is existing the high net worth individuals are not adequately taxed so we should start with them we see how much we can gain from taxing the high net worth individuals. Alongside that, balance it and say it then becomes an opportunity for us to have more people asking critical questions on accountability. Na gokorera omwanchi omorigereria korwa chinse chi'amaiko, nigo togokoira goika ase ense ya Amerika, agwo ase omorai bw'ense eyio Joe Biden abekire na goetia richiiko ri'obwanchani korwa ase abanto b'ensemo eyemo, gose omosacha na omosacha, na omokungu na omokungu, konyuomana kebwanchani. Aase atebire kera omonto ime y'ense naganetie obosibore bwaye noboene kebwanchani. Thing for the Supreme Court to rule on a case was another thing entirely if elected representatives of the people to take a vote on the floor of the United States Congress and say loudly and clearly, love is love, right is right, justice is justice. These things are fundamental things that America thinks matter. So sadly, we must also acknowledge another reason we're here. Congress is acting because of an extreme Supreme Court has stripped away the right important to millions of Americans that existed for half a century. The Dobbs decision, the court's extreme conservative majority overturned Roe v. Wade. Racism, anti Semitism, homophobia, transphobia. Mbuya mono mwanche omorigereria naro ayio ase enchera y'obweng'e, mbuya mono baria mwatobwate goetera ase enchera y'emitandao Justus Ogechi Nyanchonori na Bismark Mokua mbari bagenderete kobwatia amang'ana amayia goetera ase enchera y'emitandao. Naye omwanche omorigereria kwayabwatia goika bono iga tobaise gosuka korwa Ndizi TV nere obwansu bw'omogusii oria tobwaterana komo korwa ase ensemo y'ebimanyererio Nigo akorokwa Joshua Auta, na oria naki amariogi ne chibicha agoikeire ase enchera y'oboikeranu. Nigo akorokwa Abigael Nyanchama, na inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi. Ontita.